Bonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha eipeu Pathen hi thangvah uvin ahi. Pakai jal a tohkhompi Board of Deacon ho ahin, haosa upa, minu mipa, nungah gollhang, ateh akhang nabonchauvin kangailutnau chibai kahin peuvin ahi. Gamdih sunga mopo Reverend Thanglen Haokip, ama jong Gamdih Pastor ahin, ama Gamdih sunga hung lhung ahi toh lhonin ama um hih jongle ama jong kajana kapen ahi. Tuchung i program u hi hung kihoulim lim uvin ahile Pathen in amun le amol eipeuvin. Tukum sunga hi mi tamtah in eidalhau ahin, ahidin inam sung uva hetthei ahidin Doctor Horngam ahin, chujongle political scientist a inei u Doctor Nehginpao ahin, chule adang dang tamtah hi tukum a hi eina dalhau ahin, igel a le lungmon mo ume. Hijongle eiho kho toh, kei le kaloinu jong Pathen in damna eipeh uva, hitabang program imu thei u hi keini jong ikipah lhonin, hijeh chun seithei seimo achom ahin, kingailutna jal a nahin minphah uvin kalan. Hijeh chun program akichan jeh in kakipah e ti chu masapen a dinga kaga seidoh hi henlang. Ipi jongle vahchoi la jong ngeitah tah in ngailhauvin, Pathen thu jong hin simdoh uvin. Tuni nilhah a kasimdoh nom hi conductor pun jong ahin simdoh in, ajo a sopinun jong ahin simdoh in, simdoh dinga kigong ahi jeh in kei jong kasim kit nom e. Kum bei hijongle sim utin, Luke bung 1 chang 38 hi isimdoh diu ahi. Tujan phat a vahchoi la ngeitah ingailha u banjom a Pathen thu isimdoh diuvin, Luke bung 1-na chang 38-na hi isimdoh diu ahi. Luke bung 1 chang 38 hin sim inge kati. Hichun Mariam in, Ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bangbang chun lhung hen, ati. Chuphat in vantil chu amanu a koma konin achemang tan ahi. Pathen thu isimdoh ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, Pathen henga taona chomcha ken jong hin nei inge kati. Pakai, navangbohna neichan jeh uva, tuni jan a nachate ho, nangman neihung huhdoh nau niloupi ho geldoh theina, chule kipapi theina, ahilou jongle keiho jong kitilkhou theina program neipeh uva, nacha keima jong houbung mite deisahna jal a, nahinna thu, ahilou jongle napen thudol jat chom chom sei dinga eingaichat nauva damna neipeh in, houbung mithengte ho toh tuni jan phat in, hiche namun theng masapen jong kalo thei jeh in ahile, nangma jal ahi jeh in kakipah in namin loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Nacha keima hi lhinlelna dimset, lhahsamna dimset, chonsetna dimset puma hung vaipon kahi bouve. Hijongle ka Pathen, keia kona kaseidoh ding, kahildoh ding ima umlou ahi. Kasetna jouse nangman neingaidam a, chujongle nacha keia kona kaseidoh theina ding jong lungthim le tahsa, hatna le damna neipeh a, kasopi hijat ding le keia dinga lhagao lam machalna kaseidoh theina diuvin, tuchung program tuni nilhah apat ahin, achaina nilhah chan dia kakisemna ho, sermon ho jouse, nahin itho jouse hi nangman neimanchah peh uvin lang, asei ding pa keima tah jeng jong na angsunga hung kilhamdoh in, eihuhhingpu Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Ken sermon kabol ji le, alhangpi in asot ji pon, hijeh hin mun khat mun khat hin, khat le ni in achom behseh ati jiuvin, kiphat lam jong aum jin. Hijongle YouTube a nangai ho hihen lang, live a hijongle, akisei chu abang le kibang maithei ahi. Ahivanga sot ji lou ahi, ti jong chu nei nahetthem cheh uvin lang. Tuni jan a isimdoh hi Luke lekhabu a kon ahin, hiche lai kimu hi ahile, Mary, nungah Mary chu Pakai vantil, ahilou jongle Gabriel vantil chu gache a, nang hi Pathen in nadeisah ahi. Nanaobu kimangcha ding, chule nanga kona hi huhhingpu peng ding ahi, tia agasei ahi. Hiche laiya Mary in ana donbut chu, kei Pakai sohnu kahi, nasei bang bangin kachunga guilhung hen, ti hi anopna ana pe ahi. Ivetna le Christmas hi thupi chom chom isei jiuvin, sei dinga lom jong ahin. Mary in asei ngaina, athununna imu hi thil loupi ahi. Abang tengle activities chom chom, thil tamtah kibol ahivanga thua nunglou jong kium ahi. Min thu asei jongle ngailou, Pathen thu jong ngailou, apon apon tho mai. Ahivanga Pathen thu toh kitoh lou, kidimset ji. Mary hi na tamtah atong lou, Pathen thua nung ahi. Hiche pa hi ivetna le hin, abol hoi je, abol phai. Natoh lou ding, kisah lel lou ding tina lom jong ahi deh pon. Ahin isei nom u chu, Pathen thua anun pa hi thil loupi ahi. Hiche bang bang hin, hiche Gabriel vantil hi ache kit in, Joseph koma hin, nangin Mary hi nakitoh khahpi lou ding ahi. Chule khen jong nakhen lou ding ahi. Ajeh chu Pathen Lhagao Thenga kona Mary hin nao avop ding, hiche naosen chu amin Jesu kiti ding ahi. Ajeh chu aman amite chonsetna kona huhdoh ding ahi ti chu ana sei ahi. Hichun Joseph in ipi abol em tile, hithei ponte, hithei ponte tilou ahi. Hiti chu kadongma khat chu nahon kichepna changa nanei diu ham? Kadongmanu chu a-oi hung pohseh suh le hoilang kavet dem tilou ahi. Pathen a kona thu ahi ti ahet jeh in, Pathen thu chu ama jong ana nung ahi. Hiche petna hi Mary le Joseph hi kicheng lhon lou lai hin, Joseph hi gollhang ahi nalai jin, Mary hi nungah ahi nalai ahi. Vannoi leiset a huhhingpu ahung pen theina dinga hi nungah khat le gollhang khat decision ana ngai ahi. Nungah khat in, ahilou gollhang khat in adongmacha lhon a, lunggel hoitah Pathen a dinga Pathen thu anunna lhon chun, vannoi pumpi a, vannoi vah ahin peh nauvin ahung um in ahi. Tulai a nungah gollhang ho hijongle, minu mipa hijongleu hen, Pathen thu inun nau hin, hoilang langa hi thil lentah tah ana mudoh sah a, ana tohdoh ji ahi ti hi, kitilkhouna itahlang masat pen u ahi. Activity jat chom chom, toh ding tham ding jat chom chom tamtah toh a, Pathen thu toh kitoh lou hel sangin, Pathen thu kangkhen cha ngai hi thil loupi ahi joi ti pa chu Mary hinkhoa kona imudoh ahi. Velou hen Bible a hin, Pathen thu phatecha hin ngai ho hi, Pathen loupi kiphondohna tampi chu ina het u ahi. Tekahna in John bung 2 lang chu ivet uva ahile, mopui golvah aumin, hiche mopui golvah chun lengpi twi alhasam in, alhasam phat chun miho in lengpi twi aum tapoi tia alungdon lai tah uvin, Jesu anu in miho koma chun, Jesu in asei sei bol uvin ati. Mariam chun Jesu sei sei bol dinga miho chu asei. Hijeh chun miho jong chun, henge, kibol tante, Jesu in asei in, cheuvin lang, twi bel gup ho chu twi sung dim uvin, ati le, asung dim uvin. Hichun hom uvin, tin ahom uvin. Chun min akile, adon uvin ahile, hichea chu lengpi twi ache ache hung doh ahi. Hiche lai a mopui golvah nikho a chu Jesu Christa thu thua anun u chun thil loupi amusah u ahi. Ipi dinga Jesu Christa thu thua nun ngai jah ham iti ahile, i Pakai u Jesu Christa twi alut chun Jordan vadunga twi alutna chu vana konin aw agingin, ama hi kachapa deitah ahi, athu ngai chun, kiti e. Hia chu Pathen in eihon athu ingai diuva adei hi Jesu Christa ahi. Hia chu vana kona chu athu ngai chun hung ti, hung kisei hi Jesu Christa ahi. Hiche Jesu Christa thu, Pathen thu ngai kiti phot phot chu, leiset a jong thil loupi lhung intin, ijemtia adam sunga thil loupi alhun hih jongle, vangam a ahinkhoa thil loupi amu thotho ding hi aumin ahi. Tekahna bangin John bung 5 lang chu ivet uva le hin, Bethsaida twikul khat aumin, Beth kiti hi in tina ahin, Bethany, Bethel, ahilou le Bethsaida kiti hi aumin, ahilou le Bethlehem ti ho hi aumin ahi. A Beth pa hi in tina ahin. Saida chu ipi ham tile, ngakul tina jong hi maithei ahin. Hile hiche lai Bethsaida twikul panga hin, miho hi adammo ho aum jiuvin, vantil ahung kumlha a, twi chu achol lo tengle, akichom lha masasa chu dam masa ji. Hichun apanga chun mi khat hi kum 38 na kong chat mo ahin, ama chu adom lha ding jong umlou ahi. Hiche pa koma chun Jesu Christa ache in, "Nadam nom em?" atile, khat pan, "Henge, kadam nom e," ati. "Nalupna kiput in lang in ache tan, lam jot in," tile, akiput a le lam ajot jeng e. Jesu in, "Lupna kidom in," atia, adom a ache le dam jeng e ti pa chu. Jesu Christa thu chu, akama kona thu pot, ahilou jongle Pathen a kona thu pot toh kitoh a nung ho chu, ahinkho uva thil loupi akimu e, ti pa chu isei nom ahi. Lazarus chu athi in, ni li jou a hi, ahilou le ni li nia hi, Jesu Christa gache e. Kasei kha le velin sei kating. Gambih number 11 kaum laijin, meeting khat hi pung 10 makhai hile kilom in, pung 10 le kim a hi meeting kakou ahile, pung 10 le kim ahung hitan. Mi hi li le nga bou kaum, executive, Gambih executive meeting ahi. Mi li le nga bou um, mi 10 val kin. Ahile kalah uva akum tampen pa hin, "Kipan ute, kipan ute, pung kitoh chan a kipat ding ahi," ti. Khat le ni hin, "Mi ngah dom dom ute." Ahile upa pu hin, akum tam jep pa hin, "Phat lap lou chu kipat ding ahi jeng e, Pathen jong hi phat kitoh chan chan a chat lou ahi," ati. Kalah uva mi khat pa chun, "Jesu jong khatvei vai gei khai," ati. Kakimi lou e. Hoilai a vai gei ham atile, Lazarus athi chu ni li a vai gei ati. Chu hi Bible sim hon kasim doh ji lou e. Thinglhang a chule jat jat kija hin, thanop nop um ahi, kipa pam ti nei. Ahile chulai a Lazarus athi a hi, ni li nia hi Jesu Christa galhung ahi. Ni thum chun che hen lang hile, Juda te tahsan dungjuia chu ni thum chan a mi thoudoh thei. Hia chu Jesu jong ni thum hin nia thoudoh e. Hia chu ni thum nia chu mi thoudoh thei tia mihon agel nau chu dau ding ahi. Ni thum nia jong Jesu umlou phat na chu ni li ahin a chu athou thei lou mong mong ahi phat na Jesu Christa gache a le, ei, thil kidang ahi ti chu ahetdoh e. Hitia ahin a chu Jesu Christan ipi asei em tile, Lazarus chu akou a, command abol ahi. Thouvin, atile, kithou e. Chu athi hon jong Jesu Christa ocheng ajao e. Ahile chulai chu miho koma chu akikanna pon ho chu lham thauvin, alhap tha. Hiche phat chun ama chu lam ajot in ahing kit tai ti chu iheuvin ahi. Isei nom u chu Lazarus athi a jong hi miho hin Jesu in asei bang banga hi abol uva le Lazarus in kho thil kidang loupi tah chu ana mu ahi ti pa chu itahlang nom u ahi. Second Kings chapter 5 ivet na hile, Naaman kiti khat aumin, ama hi sepai jalamkai ahin, Syria mi ahin, apum changkei phah ahi. Aphah phat hin Jordan vadunga Elisha in asei dungjuiyin, Elisha in Jordan vadunga nache ding sagi vei nakiphum lut e. Ahivanga chu Naaman kitipa chun, ei ti, keiho kakho lang uva jong vadung tamtah um a, hiche Jordan vadunga sagi vei kiphum lut jeh a dam ding ahile, kakho lang uva, kagam lang uva vadung lah jong kakiphum lut thei tia, kiphum lut nom lou ahi. Ahivangin Naaman asohpa chun, lamkaipu Pakai, masanga chu soh hon, a leader pau hi lamkaipu Pakai jong ati jeh. Ama koma chu min themgaopa in, kiphum lut in atile, ipi khoh ham, kiphum lut popo, sagi vei kakiphum lut in ati. Hijeh a chu sagi vei kiphum lut e. Sagi vei kiphum lut na le, ahung ngousah in angeh ding. Avo jong kikhel in, atithah jouse, tipat jouse bei ahi. Hiche laiya chu sagi vei akiphum jeh a dam ahipon, themgaopa thua anun jeh a dam ahi. Hijeh a chu ivet na le hin, Pathen thua ganun kha, Pathen thusei banga hinkho gaman doh kiti hi, akoi jousen kibol nom lou e. Akoi jousen ana kihe ji lou e. Ahivang, Pathen thu thua nun kha ding hi thil loupi tah ahi. Hivang hi, sumil lou dinga iga tahlang nom u ahi. Tuni hin veleu hen Christmas a hin ipi pentah jeh a hiche Naaman ho ahilouleh adang dang ho thu kisei ham iti mai thei u ahi. Amavang Christmas hi Mary thununna jeh a hung doh thei ahi. Hia chu obedience, mihem khat in Pathen thu anit phat na, ahung nun phat na Christmas kimang thei ahi. Christmas tamtah vei iman diu ahin, amavang sermon kija ho, ahilou jongle ikitilkhouna ho jouse khatcha nit lou hel a, achalanga thil chom chom ho bou akiboipi kha ding hi lainat um ahi. Lenkhom jong bol ding ahi, decoration jong bol ding ahi, boilou ahi, chonset hideh lou ahi, von jong inei a le kichoh ding ahi, kholou ahi, amavang sumil lou ding chu Christmas hi Pathen thu a nunna dinga, eiho dinga kigeldohna phat ahi ti pa hi sumil lou dinga itahlang nom u ahi. Kei jong phat tamtah hi Pathen thu a kanun louna tamtam ahi. Amavang kanun louna ho le kanunna ho hi ilep kah a le chun kanunna ho hi kakisih ji lou ahi. Apet tah hi aphalou ham, apet tah hi ilhuhsa ahilouleh ilungthah ahi. 2017 kum chun Churachandpur a kaga che uvin, Molnom koma khun Tuibong langa mi lah be dem jeh in kanaote ho khat toh kaga chen. Ahile Molnom koma khu jet langa khu dukan themkhat um jeh chun, hitia khu gari tol a dukan lah a chu neh thei ima choh pa ding tahi, ka gari hi turning neocha steering kalheh pan pan a side light kakoi a le, kanunga hi Bolero khat neocha lang lhai hi, hiti katan mei mei, lhai jong kalhai pan lou lai hi. Hung kinga a, ho kitai ho e. A driver pa chu, eiho driver mi chu ahipon, kamu dan chun. Ahin akoma tou pa chu, eimi driver mi ahi. Ala chuti lunghang, a driver pa kisan san jong chu lunghang e. Ahi chu pa chun, ho kitai ho e. Ale, thip beh a kaum e. Ajeh chu side light kipe a lampi kipal gu ahi jeh a chu, imona khat jong hinante tia chu thip beh a kaum e. Ahivanga chu, bol tete u ahi. Hiche a chu, ei jong chu, isung langa agilou pa chu hung doh ahi. Kana chat kihe. Ilunggel a chu police station a iche a jong chu Pu Mangpu Khongsai, ihet diu hin MPS in ama um ahin, chujongle khulanga loi le gol iti diu ham, u le nao khat le ni jong chu police lah a hoilai lai jong kihe ahi. Gache a police station a chu gache a le phone bol a hi, hiche loi hi hung kibol chah doh bou ti chu thanop um ahi. Ahilou jong apet tah chun pistol khat kinei hen lang, kisat doh hen lang, chuteni chu kikou lhan lang, atuh pon kidoh hen lang. Kap pai lou in. Kap chu kap lou te vanga suhgim, nungkal doh sa ilungjai. Ahivanga chu ilungthim a chu thil tamtah akigel vanga chu donbut hi, ti chu hi jeng ahi. Thip beh a kium ahi. Hichun pet kiti ni ven ni vet tol vet jeng hon. Kana chat hile hung kum lhan, inui poi di chat hon. Inui poi hon le hoiya. New sound kisu mai thei, Pastor Lonkum in aboi. Heading a. Pastor Lonkum in aboi ti thum doh mai thei. Ahin isei nom chu ipi ham tile, ei dalha lhon in, kei jong kajahcha e. Ajeh chu min jong in vet so so e, dukan dunga ho. Ahivanga chu tulanga hi nunggel a le chun kikipah ahi, ana kidonbut lou chu. Ajeh chu ilungthim a chu Pathen Lhagao Theng in thip beh e ti khat chu ilungthim a kikihet ahi. Hichun phat ijat nam khat teng le hin Pathen thu hin, ahilou Pathen hin Lhagao Theng thilbol theina kona jong ilungthim uva hi, hiche bol in aphai, hiche bol lou ding ahi, hiche sei ding ahi, sei lou ding, thil tamtah bang bang inei jiu ahi. Amavang eiho thanopna chu le, Pathen sei le, chaga pao le, haosa pao le, kabol e, kasei e ti ho chu hi ji. Ahin, apha vang chu le, Pathen thua inun kalval uva, ikisih louna diu umlou ahi. Ti pa chu itahlang nom uvin ahi. Bible hi ve leu hen, Pathen thua nunglou pen jong umda lou ahi. Tekahna bangin Cain le Abel chu Pathen in ipi asei em tile, amani chu maicham sem dinga ana sol e. Ahilou jongle bul pat jep leu hen, Adam le Eve chu Pathen in se le pha hetna theiga chu naneh lhon lou ding. Pathen thua nung lhon lou ahi. Ana nung lhon le, ithusim u tu tabang hilou maithei ahin. Ahin Pathen thua nun sangin, agilou pa thua nun chu atha, ana nom in. Hijeh chun Pathen thua anun lhon louna aga chu tuchan in eihon ithoh le louvin ahi. Pathen thua nun lou khah kiti hi thil hahsa ahi. Adam masa chun Pathen thua anun lou jeh a chonset eipohlut piu ahin, Adam nunung Jesu Christa vang, ahung penna nu, ahung penna pa, ama jeng jong Pathen thua nunga, ama thua nung dinga Pathen in vana kona aw eina jahsah u chu hung hi ahi. Cain le Abel chu Pathen in maicham sem dinga asol chun, adetail chu Bible a imu pouve, hijongle Abel maicham chu Pathen alunglhai jin, Cain maicham chu Pathen alunglhai poi. Alunglhai lou jeh a chu Pathen in, phaten bol in, phaten nabol a le kasan ding ati. Chuchu Genesis chapter 4 a imu e. Phaten nabol a le kasan thotho, phaten bol in tia warning ape. Ahile chua chu Cain chun, O, hepa, hitobanga chu phatea kabol ding ham ti henlang, Pathen thu chu nung henlang, phatetah in bol le kilom e. Nung lou ahi. Nung louvin, phatea maicham bol talouvin, che kit a, asopipa Abel chu lou langa agathai. Agatha chu kichai louva chu Pathen in, nanaopa hoiya um ham o, ati ahile. Hichea chu, hiche Cain chun, Pathen chu ahouset kit e. Kei kanaopa chinggunsen a um kahim tia ana houset chu Cain ahi. Abel athi a hi, Abel in thu asei thei pon, amavang athisan in Pathen koma thu asei. Innocent, themmona neilou, nunao chapang, u le nao, thisan kiso ho hi, amaho vang pao theilou ahin, athisan u hin, Pathen koma thu asei ji hi, ti jong hi isei tha nom u ahi. Ahile chule chun veleu hen, Cain chun Pathen thu anung mong mong poi. Vel thum ti taute, vel thum tabang hi Pathen in warning ahilouleh tilkhouna anei a, Pathen thu anung lou e. Anun lou phat na ama hinkho thusim kikhel a, tua hi ama hi vannoi leiset a tolthat masapen title chang ahi. Adihtah chu hiche title hi ama ahipon, ama title hi vannoi leiset a apeng masapen ahi. Ahung peng masapen ahi. Adam le Eve chu apeng hi hon lou, akisem tho hon ahi. Eve avangphatna chu tehpi neilou ahi. Eve dinga vangphatna pen chu tehpi neilou ahi. Chule Adam a dinga hi avangphatna ham avangsetna ham pute aneilou ahi. Totnopna isei u hipon, thunom a isei u ahi. Hilai chu Cain le Abel chungchang thusim le Adam le Eve chungchang thusim a kona imudoh u chu ipi ham ti ahile, Adam le Eve hi apeng ahipon, akisem ahi. Amavang Cain hi naobu a hung peng masapen ahi. Tulai a eiho ikidoh tengule, vannoi leiset a naobu a hung peng masapen koi ham iti diu dol ahi. Cain iti diu ahi. Hichu koiman kisei lou ahi. Isei u ipi ham? Tolthat masapen koi ham ti. Hiche title chu chan lou ahi. Sei ngailou, Pathen thua nunglou hin, i testimony jong, chule i title jong, i min jong akhel thei. Hipa hi danger tah khat, iga tahlang u ahi. Samson thusim jong iheuvin, Samson chu chapang neocha cha hon jong ahe ding. Apen masanga pat a asam sao ding, athahat dinga kisei chu ama ahin. Ahile, Philistine mite a kona Israel mite huhdoh dinga jong atha kihatsah ahi. Ahivang amapa in, ipi abol em ti ahile, anu le apa thu ngailouvin, Pathen in ateppehna thu ho ngailouvin, anopchat a pen hinkho mangin, ache, ache, ache in, Philistine mite toh akigolcha in, friendship, kikhao guijopna sangtah anei. Melmate toh kivop thei dinga Pathen in anasem ahipon. Melmate a kona mite huhdoh dinga Pathen in anasem ahi. Amavang ache ache in Delilah pheiphung aga kikhop ahi. Delilah pheiphung akikhop in, ahivangin athipi e. Jacob vang chun ahile, song akikhop ahin, phatthei chang ahi. Jou khat tou le, song kikhop a le phatthei kichang e tin, tujan in song nei hol ding tin. Lukhop nei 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 nei. Song len tah tah ni. Achunga chu phattheina um ahipon, apheiphung a chu chonset um ahipon. Amavang chu seingai lou pumpum a hinkho kimang chu itobang in nomsa jongle phatthei changpoi ti thu ahi. Hia chu Samson chu ipi ti ham tia le, anu le pa thu a nung lou, Pathen in atepna banga umlou a, adeichat a che chun, achaina asam akitan in, amit akikaldoh in, ama chu chapang ni in akai in, hol lentah khat a khom ni kikah a kidinsah ahi. Pathen henga taovin, Pakai tha neipen, hiche mite katha ding ahi ati. Kaphu kalah nom e, tha neipen ti e. Akhoh, akhoh ahi. Mi athi kon le ngaidam thu sei lama, athi kon chan a phulah ding thu sei sei nalai. I u lheh lheh. Kaneo lai uvin kakholang uva, kapa neo uvin bong abul in, bong in, a-oi hi aseh tin, vai ahi. Nasa behseh a kipeh leu e. Kakou uva pat a chu Singngat, kei Singngat lang ho kahi. Singngat na chu pharmacy anai lampi ahi. Kakou le Singngat kikah hi kilometer 42 ahi. Aizawl tua Guite Road ahi. Ale hiche Lungthul lang, Songdo lang, Songtalkom lang ahi. Ale hiche kakou uva pat a chu kilometer 42 a chu achapa, aneopen pa chu lou chu ahung e, vai a. 42 kilometers a lou hung chu. Kapa neo chu vai a hi kipeh hita. Achapa lou chu ache kah a chu, tuti pen, tuti pen ding, achaina, thi dinga kigel phat na hi. Kathi nung le, bong eiseh, bong hi, nani tha ding, nachan pan pan ding. Asa jong naneh lou ding, nachan pan pan ding. Tuta lunghang e. Eiho ithi kon jong le hin, ilungtah nalai. Pathen jal in kapa neo chu thisam pon adamdoh in. Ale Samson hi thi kon chan geiya phulah ding got ahi. Pakai Jesu Christa vang chu athi kon a chu, He Pa, amaho ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u ahet lou ahi ati e. Jesu Christa thi kon a taona chu ngaidam ahi. Samson thi kon a taona chu phulah ahi. Eiho lah jong film khat anim hilou ham. Phulah kakin ahi. Ti khat anim ahi. Ini vet kha ding ham kahepon. TV video neocha cha anim lai chun. Phulah kakin. Ale chula chun veleu hen. Samson ataovin, atha chu Pathen apen ahivang amit ape tapoi. Amit anung mu lou e. Thungai lou jeh a, gu le chang, kibukim lou a um hon. Pathen henga tao jongle, atibah u anung mu ji lou e. Hiche hi mi tamtah in kihethem ji lou ahin. Amavang Samson chun anu thu apa thu ngai henlang, Pathen thu ngai henlang le, amit jong kikaldoh pontin, asam jong kichat tan pontin, chule ama jong thi pontin, chule amelma ho jong hitia chu athi thapi lou ding dol e. Samson hichan gei alhunna hi ipi jeh ham tia ahile, Pathen thu nit lou ahi. Tipa chu kicheh tah a imu thei diuvin aumin ahi. Tuni jong hin veleu hen, ilah uva hi Pathen thu nit lou hel. Ahilou jongle nu thu pa thu nit nom lou hel jong kium ji e. Abang tengle houbung thu nung nom lou jong kium ahi. Abang tengle kho kivaipohna dol a thu nung nom lou jong kium ahi. Pampeh teitei ti jong hi aum a kium nom ahi. Ahivangin isei nom u chu kithununna, kivaihomna ding vang nom ahi. Houbung sunga jong, lamkai ho jong, ijemtia le gop vetvet mai thei ahi, ijemtia le mimol hi mai thei ahi. Amavang, houbung ho hi, lamkai ho, thu khat asei a, kithunun kalval a, anom ding umlou e. Khosung kivaihomna dunga jong, kithunun dildil jong, anom a nom ahi. Insunga jong, ikithunun dildil a le nom ahi. Chate hon jong nute pate thu anung uva. Ahilou jong u le nao kikah jong kisei ngaina, kijabol tona ma le nom a nom ahi. Hiti ho chu umlou teng le insunga hi jat chom chom kipengdoh a, khosunga jat chom chom thilsoh ji bou ve. Thunun kalval a, eiho dinga aphachom, ahilou jongle thilpha imu diu adang um behseh lou e. John lekhabun ipi asei em ti ahile, kachate thutah a anung uve ti kahet kalval a kakipana ding dang aumpoi ti. Pathen in eiho chunga kipana hi, ama thua inun u hi Pathen apa kipah ahi. Pathen chate ama thua inun u hi vana um ipau dinga kipana lentah ahi. Chule khosung vengsung le ibonchau chunga isei nom u hi, Abang kum kum teng le, jat chom chom a thil tamtah kibol, Pathen thu nunglou hel ana kium kha ji. Amavang tu chunga hin Christmas ahung doh theina hi thunun jeh ahi bouve. Mariam athununna le Joseph athununna chun Christmas eipeh u ahi bangin, tu chunga hin ibonchauvin Pathen thu kanun louna hoilai um am? Ahilou jongle nu le pa thu kanun louna hoilai um am? Ahilou le kivaihomna a thunung lou a kaumna hoilai um am? Ipi um am ti pa hi hoitah in gel utin, kithunun aphai. Hichea chun thil loupi aume ti pa hi tuni lha a amasapen a dinga sermon a isei u ahin, Pathen thu a nung ding le kisei ngai thei dinga hinkho imanna diuvin iseidoh jouse ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.